Pnawn da pawb a chroeso I ddigwyddiad TUC Cymru ar ddeallusrwydd artiffisial. Heddiw ceisiwn ateb y cwestiwn a yw deallusrwydd artiffisial yn Breuddwyd neu'n hunllef I weithwyr ar Gymraeg. Cyn hynny, chydig o wybodaeth hanfodol. As you know, we've got a simultaneous translation available from Gwynfor at the front. If you need a headset or have any issues, please come and see him. Felly, fy enw I yw Fion Dyn a dwi'n swyddog cyfathrebu efo TUC Cymru. Mae TUC Cymru yw llais Cymru ar waith. Rydyn ni'n creu Cymru lle mae gan bawb lais drwy ei hyndeb ac incwm y gallant adeiladu bywyd arno. Rydym yn cynrychioli tua 400,000 o weithwyr drwy 48 o undebau a dyn ni'n ymladd am swyddi gwell a gwlad fwy cyfartal a lliwyrchus. Dyn ni'n hynod y falch o fod yma yn Eisteddfod eleni I gefnogi'r Eisteddfod yn Rhondda Cynon Taf sydd yn ardal sydd yn gyfoeth ei ddiwylliant. Dyn ni fel TUC Cymru wedi ymrwymo I drefnu gweithgareddau y gall pawb gymryd rhan ynddyn nhw mewn amgylchedd cynhwysol, parchus a diogel. Nid yw TUC Cymru yn gofod unrhyw fath o aflonyddu. Mae hyn yn ategu'r ymrwymiad a nodir yn rheolaeth TUC I hyrwyddo cydraddoldeb I bawb ac I gael gwared a bob math o aflonyddu gan gynnwys aflonyddu rhywiol, rhagfarn a gwahaniaethu anheg. Mae'r cod ymddygiad hwn yn berthnasol I bob digwyddiad ac mae'n cynnwys pob math o gyfathrebu gan gynnwys negeseuon ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly, yma I drafod deallusrwydd artiffisial heddiw, mae gennym ni panel ddisglair. Dyn ni'n hefyd yn awyddus I glywed ganddo chi hefyd, felly dwi'n gobeithio bydd amser ar gyfer cwestiynau a sylwadau ar y diwedd. Felly rwan hoffwn gyflwyno y panel, sef Manon Eames o Undeb yr Ysgrifenwyr, Kate Cochaya Hopkins o Brifysgol Caerdydd a Kerry Williams o TUC Cymru. Ac yn gyntaf dwi am droi at Kerry, I osod cyd-destun ar ein trafodaeth heddiw. Trwy bydd o'n trafod effaith deallusrwydd artiffisial ar weithwyr, a mae Kerry yn swyddog polisi efo fi yn TUC Cymru, ac mae o am ddiogelu hawliau gweithwyr yn sgil newidiadau technoleg. Felly Kerry, gai ofyn I chi, beth wyt ti'n gweld I profiadau gweithwyr Cymraeg o DA neu deallusrwydd artiffisial? Diolch fawr Fion, a diolch i chi am ddod yma heddi pawb, neu ffordd pawb. Felly, dyn ni fel TUC Cymru wedi gwneud ymchwil efo gweithwyr ar lawr gwlad yng Nghymru a gofyn iddyn nhw beth am yw eu profiadau nhw o DA nawr, nid yn y dyfodol, mae'n digwydd yn nawr, a jyst I diffinio deallusrwydd artiffisial I chi. Mae hyn pan fydd cyfrifiaduron yn cyflawni tasgau a byddwch chi fel arfer yn disgwyl I berson ei gyflawni. Enghraifft, gwneud penderfyniadau neu adnabod bythrychau, tyferydd a synnau. Felly, wrth siarad efo gweithwyr drwy Gymru gyfan, falle'r un prif neges wrthyn ni nôl yw nid un technoleg yw DA, a dyw e ddim yn effeithio gweithwyr yn yr un ffordd o gwbl. Felly mae DA cynhyrchiol, generative AI, dyma'r math o DA sydd wedi cael ei llwyddo cael lot o sylw yn y weddau, pethau fel ChatGPT, a rhaglenni fel DAL-E sy'n cynhyrchu lluniau delweddau, creu testynau newydd, a y tipyn gan y diwydiannau creadigol I weid, a dwi'n Manon actually siarad lot mwy am hynna. Felly dyna un maes, creu testynau a delweddau newydd. Maes arall mawr lle gweithwyr yn sôn amdano ni bod nhw'n cael lot o anhwylder o nhw'n cael eu cyd-wylio gan y dechnoleg oedd yn monitro bob yn nhw'n wneud ac yn rhoi cyfrifiadur yn o'r sail yna. Hwna'n chydig o waith, mae Kate wedi bod yn wneud, byddwn siarad am hwnna. Felly, mae hefyd, mae gweithleoedd yn cyflwyno systemau gwneud penderfyniadau awtomataidd, a mae hwnna hefyd yn effeithio ar annibyniaeth gweithwyr a chansel gwaith. Felly, yn siarad efo un gweithwyr sifil, a oedd hi'n gweithio yn y maes o ran gwneud penderfyniadau pwysig am dyfodol pobl, achosion lle gyfreithiol, a cyfrifiaduron oedd yn gwneud rhai o'r penderfyniadau yma. Felly oedd hwnna'n broblem. A hefyd oedd yn golygu oedd y gweithwyr sifil yma'n gweud bod mwy o waith wedyn yn dod yn sgil hynny, os oedd y cyfrifiadur methu wneud yr darnau waith cymleth o dweud y gwir. Felly mae fe'n codi pwysau gwaith.
Felly, mae undebwyr llafur, o'n i'n siarad tipyn efo bobl sy'n gweithio delifroch, mor nwyddau eich tŷ, a parseli ac ati, a maen nhw wir dan y lach. Maen nhw yn cael eu rheoli gan gyfrifiaduron, gan deallusrwydd artiffisial. Mae'n gosod eu targedau nhw, mae fe'n rhoi barn ar pa mor gyflym dylen nhw wneud pob swydd, faint o barselu'r awr ac ati, a mae hwnna'n rhoi straen enfawr ar y gweithwyr. Diolch beth, o'n i'n siarad y gweithwyr o aelodau oedd undebod yn medru llawer nôl ar hyn a gweud, wel, yw e'n deg bod chi'n monitro yn eisiau amser, mae hwnna'n erbyn rheoli chydig diogelwch. Ond y gweithwyr, o'n i'n siarad y gweithwyr, mae siopau, maen nhw dan y lach o hwn hefyd. Ac un tro, nath gweithio'r cwyno wrth i'r rheolwr a dweud, wel, mae'r targedau yma ddim yn realistig. Maen nhw'n dyn nhw ddim yn medru wneud nhw, maen nhw'n anheg. A'r ateb gyda nhw wedyn, wel, mae cyfrifiadur yn gwybod well na chi. Felly mae pobl rili yn teimlo bod hwn yn gwneud gwaith y bysurach beth eto ac yn andwyol. Sa'n gweud llai, mae'n rhoi mewn cleision, a mae'n rili bwysig bod yn debyn gweithredu yn y maes hwn o deall y technoleg a medru yn rhaglu i herio rhai o'r pethau eithafol yma sy'n gwybod. Diolch, Ceri. Mae'r cyfrifiadur yn gwybod well na chi. So, chi wedi rhoi blas o rhai problemau mewn sawl maes gwahanol. Beth yw'r gweithwyr yma yn wneud ac yn gallu wneud i herio'r drefn yma? Wel, yn un peth, mae'n gwneud lot o wedigaeth wrth oes undeb yn y gwaith neu beidio. Mae yna meysydd lle mae pobl yn gweithio i gwmnïau lle maen nhw'n gweithio'n unigol, fel Uber a Deliveroo, does prynu nhw undebau o gwbl, a does dim diogelwch wedyn gan bobl, maen nhw'n yn lle i droi o dweud y gwir, ond lle mae yna undebau, dydyn ni'n gweld mae'r undeb yn dyfeisgar iawn o rhan meddwl, wel pa deddau sydd yma yn lle yn barod, mae deddau iechyd diogelwch yn barod yn dweud nag yw'ch eich monitro, mae rheolau data GDPR hefyd yn rhoi cyfyngiadau, felly mae undebau yn medru ac yn trafod efo'r rheolwyr, ond dyn ni eisiau gweld fwy o camer a dweud y gwir, dyn ni eisiau gweld Llywodraeth Prydain a Llywodraeth Newydd yn cyflwyno bil i roi fwy o amddiffyniad i bobl, felly mae nifer o llefydd, nifer o feisydd a dweud y gwir, dyn ni eisiau amddiffyn penodol rhag penderfyniadau gan deallusrwydd artiffisial ac o fod yn ei reidio. Enghraifft, penderfynu os ydw yn cadw eu swydd neu beidio, neu dwysedd i gwaith nhw. Hefyd, dyn ni eisiau bod yna deddf penodol bod chi'n cael sicrwydd yn y gwaith, bod dim gwahaniaethu yn eich erbyn chi oherwydd rhyw'ch troi neu sut chi'n dyn neu menyw. Ar y funud, dyw'r deddf ddim digon cryf yn y maes yna. A hefyd, falle, yn ganolbwynt i'r cyfran, mae'n gysyniad hynod pwysig i ni bod yn y pen draw, taw person go iawn gyda gwaith sy'n gyfrifol yn y penderfyniadau yma. Dyn ni wedi clywed sôn am pobl yn colli swyddi, neu cael dwysedd gwaith eithafol, lle, fel yn enghraifft mewn siop, lle mae'r rheolwr yn gweud, mae'r cyfrifiadur wedi penderfynu, does dim lle ydych chi gwyno am hwn, felly dyn ni eisiau newid yn y gyfres sy'n gweud o benodol, rhaid ta'r person go iawn sy'n gwneud y prif penderfyniadau yma. Felly mae'n elfennau lle mae'r undebau yn effeithiol yn taro nôl, ac yn gymryd ceis wedi bod yn edrych ar hwn hefyd, a dyn ni'n siarad efo Llywodraeth Cymru fel undebau i gyflwyno rheolau i amddiffyn pobl sy'n gweithio yn y sector gyhoeddus yng Nghymru. Maen nhw'n agored iawn i hyn ac y gweud y gwir. Mae'r cyflogwyr sector gyhoeddus iechyd a Llywodraeth leol hefyd. Felly, dyn ni yn bwrw mewn i'r maes yma. Dyn ni'n yn gweud bod dim llawer gwbl i hwn. Dyn ni eisiau ymateb ar rhan yn aelodau mewn ffordd positif i sicrhau bod pawb yn cael bydd o'r technoleg newydd yma. Diolch yn fawr, Ceri. A mae rhai o'r straeon oedd Ceri'n sôn amdano nhw, a rhai o'r gofynion ni ar gael mewn adroddiad, wnaethon ni cyhoeddi ychydig o fisoedd yn ôl, ac ar ddiwedd y sesiwn yma, bydd rhai copiau o'r adroddiad yma ar gael wrth i chi adael, ydy hynny rhywbeth ydych chi eisiau edrych mewn iddi mwy. Dwi am droi at chi rwan, Manon, a jyst i gyflwyno Manon chydig bach yn fwy. Mae Manon yma i siarad efo ni ar ran undeb yr ysgrifenwyr. Mae Manon yn awdures, yn actores a chyflwynydd profiadol sydd wedi ei lleoli yn Ne Cymru. Mae hi wedi gweithio ledled Cymru a thu hwnt, gan arbenigo i ddechrau mewn theatr i bobl ifanc a chynulleidfaoedd cymunedol yn y Gymraeg a'r Saesneg.
ond mae hi hefyd wedi ymddangos mewn nifer o brif gynhyrchiadau llwyfan a sgriptio, yn ogystal â dramâu teledu, cyfresu a sawl ffilm yn y ddwy iaith. Felly, mae Manon wedi ymuno â ni heddiw i siarad ar ran ei undeb am effaith deallusrwydd artiffisial ar ddramodwyr, sgriptwyr ac awduron yng Nghymru ac ar draws y byd. Felly, beth yw gofynion eich undeb chi, Manon, am deallusrwydd artiffisial? Beth yw'r problemau ydych chi'n gweld i awduron? Diolch yn fawr iawn. Neis i'ch gweld chi gyd yma heddiw. O'r gorau, yn amlwg fel undeb, da ni'n poeni cyffredinol am deallusrwydd artiffisial a'r cyfryngau a yn diwydiant ni yn gyffredinol. Un peth sy'n bwysig i nodi dydy hyn ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol, mae'n digwydd rŵan. Mae wedi bod yn digwydd ers cyfnod hir. Un o'r prif bethau da ni'n poeni amdano fo ydy'r busnes yma o grafu data, mwyngloddio data. Mae'r pobl sydd yn gorfod hyfforddi'r peiriannau iaith mawr yma gyda data, a maen nhw'n defnyddio data i fwydo mewn i'r peiriannau yma, a maen nhw'n gwneud hyn ac yn defnyddio gweithwyr creadigol heb unrhyw ganiatâd, heb dalu, heb unrhyw labelu i ddweud bod nhw'n gwneud hynny. A mae hwnna, wrth gwrs, yn amlwg i mae hynny yn beryglus iawn. Na i ddeud mwy am hynny mewn dipyn bach. Un o'r prif bethau ydy, fel oedd ti'n dweud Ceri, dydy Llywodraeth Sant Steffan hyd yma ddim yn gwneud digon. Da ni ddim yn gwybod beth y Llywodraeth newydd yn gwneud digon. Mae'r Undeb Ewropeaidd newydd basio deddf ar deallusrwydd artiffisial. A mae o'n delio gyda dair bethau sydd yn poeni ni yn fawr, sef tryloywder, sef gwybod o ble mae pethau yn dod, a hefyd o rheiniadwyedd. A mae'r rhein dau beth sydd yn bwysig iawn i ni fel undeb sy'n cynrychioli awduron. Wrth gwrs, mae'r ffaith bod nhw'n defnyddio gwaith heb ganiatâd yn anwybyddu ac yn sathru ar hawliau hawlfraint ysgrifenwyr, a'r ffaith bod nhw hefyd ddim yn nodi pryd mae deallusrwydd artiffisial wedi cael ei ddefnyddio. Mae'n anodd iawn i wybod lle mae wedi cael ei ddefnyddio. Da ni hefyd yn poeni, hefo'r diffyg rheolaeth sydd yna, maen nhw'n gallu defnyddio data sydd wedi dyddio. Ac wedyn, mae hwnna, gan bod yn bwydo'i hun drwy'r amser, mae hwnna'n gallu rhoi gogwydd rhagfarnllyd ar y cynnwys hefyd, a mae hwnna'n rhywbeth arall yn y poeni amdano fo. Yn y bôn hefyd, mae yna bosibilwydd mawr o bydd y defnydd o yn gallu effeithio ar cyfleoedd gwaith i awduron ac hefyd yn cael effaith ar eu tâl a'i ffïoedd. Ac wrth gwrs, mae o'n gallu amdwyo safon y gwaith. Oedd yna erthygl yn y Guardian am Samod, yna cwmni OpenAI ar y penwythnos, ac oedd o'n dweud beth bynnag y mae cyfryngau cymdeithasol wedi wneud o ran polareiddio cymdeithas a dylanwadu'n gynnil ar gredoa pobl, gallai cwmnïau AI enfawr wneud llawer mwy. A da ni wedi gweld digon dros y 10 diwrnod diwethaf yma o sut mae effaith y pethau yma yn gallu cael ar gymdeithas. Enghreifftiau. Mae yna llawer o enghreifftiau yn yr adroddiad gen ti, Ceri, a beth chi'n sôn amdano fo. Defnydd wedi cael ei wneud o waith pobl yn barod, sydd wedi cael ei dwyn yn y bôn. Does na ddim cydnabyddiaeth, does na ddim tal, does na ddim labelu, does neb yn gwybod beth da chi ddim yn gallu profi ar hyn o bryd os ydych gwaith chi wedi cael ei defnyddio i hyfforddi'r peiriannau yna. Oedd gen i esiampl yn dweud o actor, rwy'n wedi mynd fyny at actor a wedi dweud, wnaethon ni'n fwynhau, chi'n darllen y ffurf llafar yna, doedd yr actor yna ddim wedi wneud o, ddim wedi samplo'i lais e, o ddim wedi gwneud y gwaith o gwbl. Da ni'n gwybod oedd Deallusrwydd wedi bod mewn achos o deepfake yn dechrau'r blwyddyn. Mae'n bosib i'r bobl yma greu delweddau credadwy o pethau sydd ddim wedi digwydd. A mae hwnna'n rhywbeth dylwn ni fod yn wybodol iawn ohono fo a dylia gael ei reoleiddio. Mae pethau fel yna, wrth gwrs, yn amdwyo'r unigolyn, ond maen nhw hefyd, a sydd yn bwysicach byth, dwi'n meddwl, yn amdwyo hygrededd ffynonellau newyddion, meddwl nhw'n dydi. Os nad ydym ni'n gallu trystio o ble mae wedi dod, mae'n amdwyo'n hygrededd ni. Yn arbennig o safbwynt awduron, dyda ni ar hyn o bryd ddim yn credu bod deallusrwydd artiffisial yn gallu bod cystal a awdur cig a gwaed efo dyfeisgarwch a dychymyg a hiwmor a bob math o sgiliau
ond mae'r crafu eiddo yma yn broblem. Mae yna gwmni enw Books 3 yn America wedi lawrlwytho dros 198,000 o lyfrau. Gwaith pobl fel Margaret Atwood a Stephen King, heb gael na chydnabyddiaeth, dim byd, neb yn gwybod bod nhw wedi gwneud bron i 200,000 o lyfrau, a mae hwnna gyd dal ar gael ar y we i bobl. A dydy o jyst ddim yn iawn bod nhw'n cael defnyddio'r stwff yma am ddim, heb unrhyw gydnabyddiaeth. Mae yna ddatblygiadau eraill sydd yn digwydd, da ni'n poeni amdano nhw'n arbennig, sef cynhyrchwyr yn defnyddio deallusrwydd artiffisial i greu graffin o sgript, ac wedyn yn cael awdur mewn i fireinio'r cyfan, a mae hwnna'n mynd i gostio llai, mae hwnna'n mynd i dalu llai, ac wrth gwrs mae hwnna'n mynd i andwyo'r safon a creu llai o gyfleoedd gwaith i ni fel awduron. Mae hefyd yn bosib i ofyn i ddeallusrwydd artiffisial greu sgript yn arddull rhywun, felly gofyn iddyn nhw greu sgript yn arddull dros y David Trefnwyd. A wedyn cael sgript allan o fanna, a wedyn cael un arall mewn i weithio arno fo, a dydy dros y David sy'n wedi cael ei mynd i wneud gyda fe. Ac achos arbennig i ni, jyst i orffen yng Nghymru ydy cyfieithu, wrth gwrs, da ni gyd yn defnyddio offer cyfieithu yn ddyddiol, ond da ni wedyn yn gweithio arno fo, ac yn gorfod gweithio arno fo, achos mae'n llawn gwalla. Ond da ni wedi fel undeb cael ambell i achos yn diweddar, lle mae cynhyrchwyr, yn enwedig cynhyrchwyr sydd yn gweithio ar gynhyrchiadau back-to-back, lle mae cynhyrchiad yn cael ei ddarlledu'n Gymraeg a'r Saesneg. Dydyn nhw ddim yn talu y ffïoedd undebol iawn am y cyfieithiad. Maen nhw'n gwneud y cyfieithiad yn fewnol, ac felly mae'r safon ddim bob tro yn iawn. A mae'n hynod o syrchais i ni fel cenedl i wneud hynny. Ond mae hefyd yn golygu yn aml bod y fersiwn Gymraeg yn lletys ac yn dlawd yn ieithyddol. Ac yn mewn cyfnod lle mae cyllideddau'n credbachu, mae hwnna'n beth pwysig iawn i ni fod yn ymwybodol ohono fo. Felly dyna rhai o'r problemau da ni'n gweld yn gyffredinol yn y maes. Diolch mam, yn anffodus llawer iawn o broblemau fanna, o sgriptiau, o ansawdd gwael, hyd at, fel ydych chi'n dweud, dwy'n gwaith unigolion, a wnaethon chi dweud mewn sarchais, ond ar hyn o bryd, dyw hi ddim yn erbyn y gyfraith i wneud lot o bethau yma. Felly beth ydych chi eisiau gweld, a beth ydy undeb yr ysgrifenwyr eisiau gweld yn digwydd i ddiogelu awduron a phobl eraill yn y diwydiannau creadigol? Ie, mae sawl peth da ni isio. Y peth cyntaf ydy rheoleiddio ynde, a bod ni'n gallu rheoleiddio'r diffyg trylwyder ac eglurder ar hyn o bryd, diffyg rheolaeth, anwybyddiaeth a hawliau awduron, ag effaith a'r safon pethau ynde. Doedd Llywodraeth Sion Steffan ddim yn gwneud digon i amddiffyn awduron, yn hytrach na diegau wedi bod i aros i weld beth sy'n digwydd, gan i weld beth yn digwydd gyda'r Llywodraeth newydd. Ond beth da ni isio ydy bod hi'n amhosib i ddatblygwyr defnyddio gwaith awduron heb ganiatâd, bod nhw ddim yn gallu mwyngloddio gwaith fel nhw'n gwneud, na thorri hawlfraint awduron. Dylia bod yna system optio mewn, opt-in yn hytrach na opt-out, achos yna beth sydd yn bodoli ar hyn o bryd, fel bod y grym yn nwylo awdur i rheoli beth sydd yn digwydd i'w gwaith nhw. Dydy offer A, fel dwi'n dweud, ddim yn nodi pan maen nhw'n defnyddio offer A dyliau awduron cael ei digolledu'n beth, ddim yn cael ei talu pan mae gwaith nhw'n cael ei defnyddio. Da ni hefyd, fel oedd sy'n sôn Ceri yn poeni, o safbwynt mae llawer o awduron yn llawrydd, yn weithwyr llawrydd, ac wrth gwrs mae'r ffaith bod peiriant yn mynd i benderfynu ar ddiadau yn broblem. Da ni eisiau system o bod gennych chi'r hawl, os ydych chi'n cael penderfyniad fel yna, bod gennych chi'r hawl i gwestiynu'r penderfyniad yna, a bod dynol, bod person chi gael gwaith yn mynd i edrych ar y penderfyniadau yna. Yn y bod, da ni eisiau corff rheoleiddio newydd, achos mae'n gymaint o glitwaith ar hyn o bryd, lot o gwmnïau ddim yn deall hawliau hawlfraint beth bynnag, felly mae eisiau'r Llywodraeth wneud yn siŵr bod cwmnïau yn deall hynny. Da ni eisiau cynnal a chryfhau amddiffyniadau hawlfraint. Yr argymhellion ydy bod y datblygwyr ond i ddefnyddio gwaith awduron gyda chaniatâd, bod nhw'n cadw adroddiadau clir am yr hyn maen nhw'n defnyddio, bod y cynnwys yn cael ei labelu hynny yw, dylai'r awduron gwreiddiol cael cydnabyddiaeth,
a sefydlu ffyrdd lle mae'n hawdd i awdurion ffeindio allan lle mae gwaith nhw wedi cael ei ddefnyddio. Felly mae yna lot o waith i wneud. Oes, a dwi'n gwybod bod yna lot o undebau'r llafur o wahanol undebau yn y stafell, ac falle bod sydd ddim yn aelod o undebau, ond mae'n bwysig dwi'n meddwl bod ni gyd yn cefnogi chi yn yr hyn ydych chi'n gwneud, a dyn ni gyd fel pobl sydd yn ymddiddori yn y cyfrifoldebau hefyd yn edrych falle a cwestiynu pan dyn ni'n gweld rhywbeth o ble mae hwn wedi dod, ydy hwn wedi cael ei gynhyrchu gan rhywun cydau gwaith, neu ydy AI, y deallusrwydd artiffisial wedi cael llaw yn hwn hefyd. Felly mae yna bethau allwn ni gyd wneud i helpu chi efo'r ymgyrch yna. Felly diolch yn fawr am hynny. Nesaf dwi am droi at Kate Cochia Hopkins. Mae Kate yn ymgeisydd PhD yn y labordy cyfiawnder data a newydd gorffen y PhD wrth ystafell yn diweddaredig. Mae ei ddiddordebau ymchwil yn cynnwys undebau llafur a chyfiawnder data. Mae hefyd newydd gychwyn ar ymchwil newydd sbon i ni fel TUC Cymru am effaith DA ar y Gymraeg a ieithoedd lleiafrifol eraill yn y gweithla. Bydd hwnna yn rili cyffroes i weld. Felly Kate, i dros i chi, gai ofyn yn gyntaf, am eich ymchwil chi. Sut ydych chi wedi gweld yn eich ymchwil bod cymniau ar hyn o bryd yn defnyddio DA i gyd-wylio ar ei gweithwyr, sef gwneud surveillance ar ei gweithwyr, a beth mae'n undebau wedi wneud i ymateb? Diolch, Fiona. Diolch am ofyn i fi siarad heddiw nes i fod yma. Felly, mae hyn yn cwestiwn diddorol iawn, mae'n cwestiwn anodd iawn i'w hateb, oherwydd mae'r ateb yn complex, mae'n complex iawn. Mae gweithre ledled y byd wedi cael ei digideiddio. Mae pawb yn defnyddio dyfeisiau digidol nawr, a mae hyn wedi digwydd ledled Cymru, ledled y byd. Felly, mae hyn yn problem i ni, oherwydd pan ni'n defnyddio dyfeisiau, dwi'n siŵr bod lot o hwnnw chi'n gwybod hyn yn barod, ond pan ni'n defnyddio dyfeisiau, mae nhw'n casglu gwybodaeth amdano ni. Faint o'r gloch ni'n clocio mewn, faint o amser ni'n treulio, defnyddio'r app, beth ni'n neud pan ni'n yno, mae'n casglu gwybodaeth am beth ni'n neud ar-lein. A mae hyn yn problem, mae'n digwydd i bawb. A yn y gweithle, y problem yw, mae'r proses yn teimlo'n wahanol i bawb. Felly, os dwi'n ar-lein yn y gwaith, mae gen i bos hyfryd iawn, dwi ddim yn sort of becso am faint o'r gloch dwi'n clocio mewn. Ni yn cyfarfod ar un amser, mae popeth yn iawn, dwi ddim yn becso. Dwi ddim yn hollol yr un peth am bawb. Felly mae pobl yn gallu edrych ar y data, sef faint o'r gloch sydd wedi clocio mewn i'r adeilad, faint o'r gloch sydd wedi agor y cyfrifiadur di, a mae'n gallu defnyddio y data, y gwybodaeth yma. A fel Ceri wedi dweud yn barod, mae'n gallu ei ddefnyddio i reoli gweithwyr yn y gweithla. Mae technoleg yn anodd i'w herio hefyd oherwydd hyn. Oherwydd, dyn ni ddim yn deall sut maen nhw'n gweithio fel arfer. Felly, os ni'n teimlo fel rhywbeth sydd ddim yn hollol iawn, os ni'n cael profiadau yn y gweithla, mae ddim iaith gyda ni i'w herio, mae ddim sort of deallrwydd gyda ni i'w herio, a tro ar ôl tro dwi wedi clywed pobl i ddweud fi, dwi ddim yn hapus, dwi'n gwybod ei bod nhw'n sort of ngoelio fi yn gweithle, ond dwi ddim yn gwybod sut i wneud, dwi ddim yn gallu disgrifio beth sy'n digwydd i fi, oherwydd mae'n anodd, dwi ddim yn deall, nid arbenigwr ydw i. Dwi wedi clywed tro ar ôl tro mewn cyfweliadau gyda gweithwyr. Felly mae yma problem democrataidd gyda ni yn arbennig yn y gweithle. Nid jyst yn y gweithle, yn y byd eang yn ein cymdeithasu. Ond
Mae digydeiddio yn rhywbeth sydd wedi digwydd iddyn ni, hebdyn ni. Felly, dyn ni ddim wedi cael cyfle i dweud am ddweud am technoleg. Yn y gweithle yn arbennig, mae rhaid i ni ei defnyddio, os dim dewis dyn ni. Ond dwi ddim wedi cael cyfle i sort of canu'r larwm am beth sy'n digwydd i ni ar gyfer technoleg yn y gweithle. Felly mae yma problem i gweithio, ond mae yma cyfle i'r undebau hefyd. Oherwydd yn arbennig nawr drwy AI a beth technoleg newydd sy'n sort of mae'n tyfu dros ben, it seems. Mae yma cyfle i'n undebau llafar i ganu larwm a sicrhau bod gyda gweithwyr sefau o'r amgylch y bwrdd lle mae penderfyniadau hyn yn cael ei wneud. A dyna beth sy'n bwysig nawr i ni. A nid sy'n digyfeidio rhywbeth newydd, obviously. Mae wedi bod yn digwydd yn ystod y 20th canrif. Ond mae drwy popeth sy'n digwydd nawr, mae'n rili amser i sicrhau bod y penderfyniadau yn democratic yn ein gweithle a yn y byd. Diolch yn fawr, Kate. A fel ydych chi'n sôn, dyn ni'n gwybod yr ymodroddiad, dwi'n mynd i ddweud yn Saesneg, nothing about us without us, a fel ydych chi'n dweud, mae hwn yw'r gwrthwyneb o hynny. A dych chi wedi rhoi galwad really clir, dwi'n meddwl, i bawb yn yr ystafell, sy'n wedi cael sydd yn ymwneud efo undebau llafur, i fynd yn ôl at eich gweithle, i siarad am y pwnc yma efo'ch cydweithwyr ac i godi'r pwnc yn eich undeb. Mae hwnna'n really bwysig bod ni gyd yn gwneud hynny fel cam nesaf rwan. I droi at pwnc chydig yn wahanol, dych chi yn mynd i wneud mwy o ymchwil mewn i hwn, ond be dych chi'n meddwl yw'r effaith neu bydd yr effaith ar Gymraeg ac ar ieithoedd eraill yn y gweithle, ond yn gyffredin hefyd. Diolch am y cwestiwn hynny. Felly mae hyn yn prosiect am bod ni yn y labordy cyfiawnder data yn ei gyda Ceri ar hyn o bryd. A mae'n prosiect gyffroes iawn, ni'n rili joio yn just wneud y gwaith yma. Falle dylwn ni esbonio beth yw cyfiawnder data, oherwydd mae term newydd, mae term academaidd hefyd, a beth ni'n wneud yn y lab yw chwilio sut mae digydeiddio a data yn cael effaith ar gyfiawnder cymdeithasol. Felly, sut mae'n gweithio gyda'n gilydd, pwy sy'n ennill a pwy sy'n argosb ar gyfer digydeiddio. Felly, dyma beth ni'n wneud, a ni'n wneud lot o waith ar gyfer digydeiddio yn y maes iechyd, a yn y sector cyhoeddus, lot o bethau wahanol. Felly, gyda'r prosiect hyn, rydym ni edrych ar effaith AI ar ieithoedd lleiafrifol. A dylwn ni hefyd yn dechrau jyst drwy ddweud, mae rhaid i ni meddwl am gwleidyddiaeth y technoleg yma. Oherwydd, dwi wedi clywed, unwaith tro ar ym tro, mae pobl yn dweud mae technoleg yn neutral. Technoleg yn neutral a mae'n just trwy mae'n cael ei defnyddio, dyma lle mae'r harm. Dwi ddim yn cweit cytuno gyda hyn. Mae'r technoleg yn bod yn defnyddio wedi cael ei adeiladu gan rhywun, gan grwpiau o bobl. A mae'n adlewyrchu gwerthwydd a syniadau o rai sydd wedi ei adeiladu. A ni wedi gweld lot o esiamplau wahanol o sut mae hyn yn gweithio. Enghraifft drwy'r waith menywod anhygoel fel TUC Cymru, Rhywha Benjamin yn Gogledd America. Maen nhw'n wneud lot o ymchwil i
i dangos sut mae AI yn gallu achosi harm i bobl enghraifft. Felly, yn fy marn i, nid yw technoleg yn neutral. A mae'r ysgrifennwr Stephanie Hare wedi ysgrifennu llyfr arbennig ar y bwnc hyn. Felly mae rhaid i ni meddwl am wleidyddiaeth technoleg yma. A un o'r penderfyniadau sydd wedi cael ei wneud, sef mae wedi rhoi blaenoriaeth i'r iaith Saesneg. Ac o ran y cwmnïau draw yn California neu ble bynnag ydyn nhw, mae'n gwneud hollol sens. Mae pawb yn Cymru yn siarad Saesneg, mae pawb yn Iwerddon, yn Catalonia, yn yr Alban, mae pawb yn siarad Saesneg, felly mae'n just haws i wneud popeth yn Saesneg. Felly, nid yw Cymraeg iaith ar-lein, nid mor fawr ar Saesneg anyway. A dyna'r problem sydd gyda ni yn y gweithle, oherwydd bydd pobl just yn defnyddio Saesneg fel default. A oherwydd mae'n haws os ydy pawb yn defnyddio'r un iaith. Felly, dyna'r problem. Y problem arall yw nid yw pethau a gall AI yn gwneud, a dwi ddim yn hollol siwr mae'n gallu gwneud lot o bethau yn arbennig o dda, i fod yn onest. Ond pethau mae'n gallu gwneud, mae'n ddim yn gallu gwneud yn Gymraeg ar hyn o bryd. Felly, dyna'r problem yn bod ni'n wynebu, a mae'n rhaid i ni penderfynu beth yw'r next step i ni. Ar yr un tro, mae lot o waith sydd wedi cael ei wneud i ddefnyddio AI, ddefnyddio technoleg newydd i datblygu'r iaith hefyd, i wneud apiau a gemau dros pobl sy'n dysgu Cymraeg. Mae Prifysgol Bangor wedi wneud lot o waith ar gyfer datblygu apiau i ddefnyddio drwy'r Cymraeg. Felly mae yna gwaith i'w wneud. A i fod yn onest, nid yw e'n anodd, nid yw e'n rhy anodd i ni i'w wneud, nid yw e'n rhy cymhleth i Gymru i wneud, ond mae rhaid i ni fod mor ofalus oherwydd mae problemau mawr gyda technoleg a'i hunain, a mae rhaid i ni just fod yn aware mae hyn yn gallu digwydd. Dyna'r peth. Diolch yn fawr, Kate. Mae'r ongl cydraddoldeb yma yn un rili bwysig, so diolch yn fawr am ddod â hynny ac yn rhoi ongl yr iaith Gymraeg i ni. Felly, swn i'n licio rwan troi atoch chi ac agor y llawr i fod os oes gennych chi unrhyw cwestiynau neu sylwadau os ydych chi'n rhoi eich llaw i fyny. Os ydych chi'n eisiau cyfrannu rhywbeth? Mae gen ni un job am hyn. Mae gen AJ am mic, so diolch AJ. Diolch yn fawr i chi am y gwybodaeth diddorol a cytuno ar jyst y bod bob beth ar chi gyd chweith, ond ddim popeth. Cwestiwn i ti Ceri os gallai, ysgrifennu yn ymwneud. So, wedys i rhywbeth amdano'r GDPR yn ddechrau, a wedyn siarad amdano ffordd i ni stopo AI o wneud penderfyniadau. Ond nad yw GDPR yn barod i stopo cyfrifiaduron o wneud unrhyw penderfyniadau. Nhw'n jyst gallu rhoi'r data i gyd ar reolwr. Oes wahaniaeth yna? Diolch. Mae'n gwestiwn penodol ac un bwysig. Dwi'n credu rhan o'r ateb yw mae'r hawliau yma gynno ni, a mae GDPR yn sawl ffordd yn rheol da sy'n rhoi ymddyniad i ni fel bobl pob dydd ond hefyd yn y gweithle. Beth sy'n rili bwysig yw bod undebau a bod ni fel TUC yn y ffordd i bobl os ydych mae'n berthnasol i'r maes newydd yma. Felly un maes bwysig yw, os ydych yn sôn wedi bod rhwngthon ni ynglyn â casglu data ar gweithwyr a'i profiadau gwaith nhw a pa mor gyflym maen nhw wrth i gwaith. Felly un peth
dyn ni eisiau gwneud mwy ohoni yw bod undebau yn y gwaith yn mynnu cael y data sydd am y gweithiwr, os mae gennych chi hawl i gael hynny, i gweld pa data sy'n cael ei gadw y manylion amdano chi, a sut o hwnna'n arwain ar penderfyniadau yn gylch eich gwaith. A mae rhai pethau dyle'r cyfrifiadur a chwmni ddim dal yn amdano chi o gwbl, am eich bywyd personol neu credywau. Felly mae sawl lle mae eisiau ni fel undebau iwsio'r grym na sgynnon ni yn barod. Felly, a mae rhai undebau'n gwneud hynny'n barod. Felly, eisiau iwsio'r ddeddf yna a eithaf ni. Diolch. Oedd rhywun arall eisiau gofyn cwestiwn neu cyfrannu? Wyn. Diolch yn drod. Mae lot o bethau'n newid. Ma'n o'n cyfarfod ar Zoom safle, o'n i'n nabod chi'n ymwneud, mae'n ddrwg i, ond o'ch chi'n cyfeirio at angen rheoleiddio newydd, sydd wedi ffordd yn cysylltu mewn rhywbeth o'n i'n mae'n dal gynnes, dwi'n gwneud cymaint o gallai wrth gwirfoddol, a ni wastad yn gweld i'n anodd gael sgwennu nodiadau, sgwennu wedi gweithio yn y blaen, achos oes neb, yn mwy beth, sneb eisiau bod cyfrodd gwirfoddol o sgwennu lot o beth yn ffurfiol, yn dweud, chi'n anodd am mynd i'r swyddogion, a wedyn nhw'n defnyddio amser nhw. Felly, dwi'n dyfalu bydde rhywbeth yn deall Cymraeg yn gallu cynhyrchu nodiadau Cymraeg o ddefnydd mawr, ond beth yw, os yna oblygiadau cyfreithiol o ran rheoleiddio, felly ddim creadigol o'r cwrs o reidrwydd, ond dwi'n cytuno bod angen rhywbeth o rheoleiddio, felly yn neis bod rhywun o'n mynd i'r neithio yr enghraifft, ac yn dweud o, mynd i ni yn argymell bod yna raglen o enw hyn a hyn sydd yn sefyll, achos yn amlwg mae'n rhai pethau yn gyfrinachol yn dweud, felly dwi'n teimlo bod gyda rheoleiddio yn beth da, yn arbennig i'r Gymraeg, a felly, mewn ffordd, os oes y gwestiwn wedyn pa gem bydd yr undebau yn neud tuag at hynny, os oes angen rheoleiddio digidol, neu falle mwy o ymchwil neu ymwybyddiaeth gan Llywodraeth Cymru. Diolch. Mae'n cwestiwn arall yn y cefn hefyd, jyst yn AJ. Diolch. Jacob Ellis o swyddfa Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol. Mae gyda ni gyfle ar ôl y etholiad nesaf yn y Senedd i pan byddwn ni'n ehangu ar y nifer o wleidyddion yn y Senedd. Hefyd, gallai trafod cynyddu y nifer o aelodau cabinet fydd yn bosib. Beth yw barn y panel o ran galw ar y Llywodraeth nesaf ar ôl y Senedd i gael gweinidog gyda sylweddolder dros deallusrwydd artiffisial, a hefyd pwyllgor Senedd penodol ar gyfer y pwnc yma. Dwi'n ymwybodol bod y nifer o ambell i swyddog o Llywodraeth yn y stafell yn y stondin yma heddi. A falle bod y cwestiwn yma ychydig yn hi, ond na i ofyn ta beth. Mae yna dueddiad gyda'r pwnc yma sydd yn esblygu o hyd bod hi'n anodd i unrhyw berson polisi bod yn hyfryd neu draws ydi cadw fyny gyda'r technoleg yma, a erbyn ni fynd ati i lunio deddfwriaeth neu bil neu unrhyw fath o bolisi a cyngor, bod y technoleg wedi symud unwaith eto. Ydy faint o capacity o eto buddsoddi sydd angen yn y Llywodraeth mwyn dal i fyny gyda'r technoleg yma. So am beth i gwestiwn o sylw fan beth. Diolch. Mae'n amddiffyn cyfro rheoleiddio wedi falle ceri ar y swyddog a chi siarad am yr ymchwil? Dwi'n credu taw y broblem ar hyn o bryd ydy nad oes na ddim rheolaeth yn a does na ddim canllawiau call. Dwi'n meddwl os ni'n gallu gofyn, mae eisiau datblygu dydy ddim, mae yna rinweddau, mae yna bethau mae'n mynd i allu helpu gyda. Ac wedyn, mater o'i ddefnyddio fo a'i ddatblygu fo mewn ffordd moesol a tryloiw a chyfrifol mewn partneriaeth a undebau a gweithwyr a chymdeithas sifil. Dyna sydd angen arno ni, ydy bod ni gyd yn gweithio gyda'n gilydd i datblygu fe fydd o fydd i bawb yn hytrach na bod e'n beryglus. A dyna'r broblem. Fel o'n i'n dweud, mae dipyn o Wild West mas yma ar hyn o bryd. A dwi'n neb yn gwybod, mae pawb yn teimlo fel oedd ti'n dweud, Ceri,
pawb yn teimlo dyn nhw ddim yn deall technoleg, dyn nhw ddim yn deall beth sy'n digwydd, dyn nhw ddim yn deall wedyn sydd i'w stopio fo. Ond dwi'n meddwl dyna'n union sydd angen ydy bod ni angen gweithio gyda'n gilydd a gyda llywodraeth i ffeindio ffordd i reoleiddio fo ar y cyd, fel bod ni'n gallu defnyddio fo at fydd pobl a nid i andwyo pethau sydd yn werthfawr i ni. Cadw fo ni efo ymchwil, sydd yn rhaid Ie, siŵr o fod. Fel wedys i, mae hyn yn problem democrataidd i ni gyd, a mae'n hawl i bawb i sort of codi lais a dweud am digiddeiddio a beth sy'n digwydd yma'n cymdeithasu. Y ran fwyaf o ymchwil yn maes yma, mae'n edrych ar dyfeisau ei hunain. So felly mae'n edrych ar sut mae'r ffonau symudol yn gweithio. Mae'n edrych ar sut mae teams yn gweithio. A mae hyn yn pwysig, mae rhaid i ni deall hynny, obviously. Ond mae rhaid i ni mynd ar cydweithio gyda chymunedau sy'n cael ei effeithio gan y dyfeisiau yna. A dyna beth sy'n mor bwysig yn fy marn i. Mae angen i ni weld mwy o ymchwil sy'n gofyn i bobl, beth sy'n digwydd, beth sy'n wedi digwydd i chi, beth sy'n achosi harm i chi, a dyna beth sy'n bwysig yn fy marn i i help solve just yn ateb yr problem o gwbl, ond i wella pethau i bobl. Diolch. A Ceri, a ddylwn ni cael rhywun yn y llywodraeth nesaf sydd efo cyfrifoldeb dros y maes yma? Ie, diolch Dic, mae'n cwestiwn da, a dwi'n credu mae achos pryd dros wneud hynny, dwi'n meddwl am mae fe'n technoleg cyffredinol, a mae wedi cael ei gymharu efo trydan, sut nath hwnna traws newid pob dim. Byddai'r chi byd heb drydan a sut oedd popeth mor wahanol cyn hynny, mae yn cael ei roi yn yr un categori. Felly bydd yn effeithio pob dim, felly mae'n ddadl felly i gael gweinidog sydd yn edrych ar pob un elfen ohoni. Dwi'n ni'n falch efo gweinidogion Llywodraeth Cymru a'r swyddogion, maen nhw'n gweithio efo ni ac yn gwrando i gofidio ni am yr effaith ar weithwyr ac yn ymateb i hynny. A wedyn mae'n rhan arall o'r Llywodraeth, mae o fewn i gwaith nhw, lle mae'n cael ei weld fel datrysiad i broblemau iechyd, datrysiad i'r ffaith bod twf mor araf o wedi bod yn y gorllewin ers dros degawd a gallai ateb hynny. Wel, dyna ddadl rili, dwi'n amhys am hynny, ond mae yna deimlad bod yn mynd i ddatrys llawer o broblemau, creu llawer fel ydych chi wedi clywed. Felly mae yna ddadl dros cael gweinidog sy'n edrych ar yn ei chyfanrwydd dros yr holl feysydd, a ar y funud dwi'n credu bod yn weinyddiaeth yr economi sy'n ei faint o synwyr, ond gan bod e'n effeithio ar pob dim, mae yna ddadl dros cael gweinidog croeso. Jyst farn personol i hwnna, yn ateb i'r cwestiwn diwedd sy'n hwnnw. Diolch, Ceri. Cyn i ni orffen, dyn ni wedi sôn lot am broblemau. So ni'n hoffi i wahodd y tri ohonoch chi i orffen jyst trwy dweud, falle, os ydyn ni'n cael popeth yn iawn, dyn ni wedi sôn am lot o broblemau, a falle rhai pethau sy'n ni'n gwneud i wella pethau. Os ydyn ni'n cael popeth yn iawn, ymhen i gymlynedd, falle, beth ydy'r byd yn edrych fel i weithwyr, lle dyn ni yn defnyddio AI, ond mewn ffordd dda, be all deallusrwydd artiffisial wneud sydd bydde o fydd i weithwyr? Helpu ni wneud yn accounts. Fel bod ni ddim yn gofod wneud nhw. Swn i'n gallu defnyddio rhywbeth, er enghraifft, os dwi'n creu cymeriad, a dwi'n gallu dweud wrth y peiriant i ofyn 20 cwestiwn i fi am y cymeriad, sy'n mynd i helpu fi i weithio allan mwy am y cymeriad. Mater o bod ni'n rheoliddio hwnna ac yn defnyddio fo i helpu ni yn hytrach na, ac wrth gwrs, pethau fel yna, a defnyddio fo i ffeindio allan beth sy'n defnyddio'ch gwaith chi. Gobeithio. Diolch Anna. Ceri? Wel, sefyllfa off i ni weld yw lle mae undebau neu gweithwyr yn gryf yn y gweithle a pobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau, bod nhw yr un mor bwerus o'r cwmnïau tech a'r rheolwyr yn medru sylwad y gilydd a
datrys problemau iechyd, i fod yn heriol, rhywbeth o datrys y broblem gofal cymdeithasol, neu oedd yn y gweithle, o'n i'n siarad o'r gweithio gynhyrchu, oedd yn bositif pan oedd AI yn dod i gweithio nhw, a lle wneud y job yn saffach, cynhyrchu mwy, sicrhau i bywoliaeth nhw am ddegawd arall. Felly, da ni'n agored i'r positif, ond dyn ni eisiau bod yn rhan o'r sgwrs a'r cathoedd hefyd. Diolch. Diolch. Dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn negatif iawn, dwi'n gwybod, ond mae rhaid i ni cofio bod gall technoleg yn helpu bobl yn ôl i'r gweithle, yn arbennig pobl sy'n anabl yr enghraifft. Felly mae'n gallu bod yn help mawr i bobl sydd gyda nhw ADHD, sydd gyda nhw os ydyn nhw autistig er enghraifft. Mae lot o weithio lle maen nhw'n gallu helpu bobl, a mae rhaid i ni gofio hyn, ond mae rhaid i ni cymryd rhan yn penderfyniadau sydd dechrau am beth ni'n mynd i wneud gyda'r technoleg. Diolch, Kate. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod a gwrando ar y drafodaeth. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael trafodaeth eang yn mynd dros llawer o elfennau o'r bwnc hododd y bwysig yma. Siŵr bod chi wedi gweld bod yna mwy nag un digwyddiad ar y pwnc ar y maes eleni, gan gynnwys yn gallu sgwennu cerdd well na rhywun. Felly, gen i weld beth yw'r sefyllfa fan'na ar ddiwedd y wythnos. Os ydych chi eisiau copio'r adroddiad, bydden nhw ar gael ar eich ffordd allan, a dwi'n meddwl allan ni roi code QR rwysyd i chi sganio os ydych chi ddim eisiau mynd ag un papur i ffwrdd efo chi. Dyn ni hefyd fel TUC Cymru efo 2 digwyddiad arall yr wythnos yma. Bydd yna taflenni ar gael ar y ffordd allan, ond y digwyddiadau yma bydd aflonyddu rhywiol yn y gweithle, a'r dydd iau nôl yma am hanner wedi 2, a wedyn am hanner dydd ar maes dy bydd digwyddiad arall yn edrych ar undebau, gwaith teg ar iaith Gymraeg, a bydd hynna'n cynnwys darn honnodd o ddiddorol ynglŷn â hanes yr iaith Gymraeg yn yr ardal yma. Felly, yn olaf, diolch eto i chi am ddod, a diolch eto i Kerry Williams o TUC Cymru, Kate Carriera Hopkins o Breuddwyd Caerdydd, a Manon Eames o Undeb ar Ysgrifennydd, a Sian Ydwi, a diolch eto, gobeithio welwn i chi eto.